live, Wagra long live, Wagra long live, Wagra long live, DISF, long live. Belai hambai norok media person no saibano tini sini 19 January sini kobrok de ulano sini mo kobrok salni rahastini jot to sini bisdo khoti prasarok no belai ke khakamte antamo ya faro sung tini khwai Dr. Dev Memorial College ni hoite TISF ni tudun mumbai ashram bai ni kaisa city hall no ko kaisa kobrok de celebration chetwang ko celebration khana thawai to ini sini ro phaimanjak phaka sini khwai Regional Development Committee ni Chairman Borong Gram Dara Bishu tei tongo sini TISF ni sini convener sini Borong Gram Sajra tei ani YTF ni President Borong Gram Sabir tei khwai college ni convener sini Bisan Deborma tei TISF ni TWF ni Block President Bima Deborma tei joto sini college ni rungsrungnai school ni rungsrungnai joto no tini phai sini kobrok dena sing celebration khana paijak kido kaisa kok khaisin mo bukha abon dukhuna mo je sing kobrok de to celebration khalayo haipano sini kobrok ni script tago sing maya kho kwbangma abon bagai sing fight khalalega baksa ba mutai chai thanga haipano kwbangma political issue ni tui sini o script no sing tago maya kho baksa sing je tibra hastini joto tibrasa kausini 20 doba o 20 tibo 99.9% joto tibrasa no ruman script by sing kobrok no sanai tongo haipano kwbangma political issue khayoi ajaga kobrok ruman script ya tamhane devanagari script ya ba bengali script aba ke sine nangna hine kwbangma political issue klai tongo abro moti wansu ka belai khai sing dukhu nango haipano tini je 1979 no je kobrok de officially saklaimani o deno to sung celebration khlai tongo haipano sini bukha asuk satisfy ya tambage hindi karon ge sing kobrok de sung celebration khlaibano sini kobrok ni script tabo maya ko abon bagena sing kobrok de khlai thano sini bukha asuk satisfy ya kintu abono sanamu sungo gobang mamti hai sini je tiprasano thumui tomani aba hairok saya ge buskango to sung tam khlaiman sung wansuk lainai tawuk je tawuk busango gobangma issue phai tongo chongmari phai tongo o chongmari issue to gobangma mamti hairok tamhene vision document no kawano gam hajiro go sing tam khlaiman chin kobrok ni language ni bagai sing abo wansuk lainai ge khlai lainai tini kaham no joto na school student no phajar college ni phajar gabon bagai no sing motamoti kaham khlai ni wansuk lainai kaham